hooaja ettevalmistus, kuidas see läinud on? Hästi oleme palju pannud füüsilisele poolele ja nüüd viimati laagris oleme taktikat võetud, et eks nüüd need kontrollmängu näitab, mis on see ole. Kuidas võistkond sellega toime tuleb, et Martin Torbek ei ole enam võistkonnas ja Sven Kander läks Hispaaniasse ära? Ma arvan, et need on meie kord näidata, et milleks me võimalused oleme. See on meie võimalused. Ma arvan, et saame hakkama. Kui palju oleb võistkonna juurde Raiti ehk liitumine? No, eks palju ikka, et nii kogemuste poole kui mängu tarkus, et nagu väljaku peal ta sinna aitab palju, et see jätab nagu asju, mida nagu meeldusse valesed ja mida nagu varasemalt ma pole nii palju nagu aru saanud. Kas sinu jaoks on pisut erilised mängud Rakverega? Üks ikka ole, et sai nüüd pea 5-6 aastat seal olla, et ikka on hea minna sinna mängima, et see viasemad mängud ole. Täna on palju olnud juttu sest pronksmedalist, mis ise arvates on reaalne eesmärk? Muidugi on, et eks ikka olla sellele pettumus.